Sabenal a kagilek i ganat kanu guay-guay tanu taman kanu kadtalu tanu, palitiayan tanu su Allahu Ta'ala sabenal a kapalitiaya, i ganat sa kadtalu taman sa galebekan, i kagilek tanu su siksa nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa iganat den sia sa dunia, ya masla na lu sa gay a kiamat. Saguna gay na nalimud tanu sia kanu nia a walay nu Allah, sa ya nin bun den sabap na palitia tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na mana bun su kalayaman tanu antu, na nia ba gay na di den i nia embalingan sa taman den sa taman. Upama ka magaus su umul tanu i mauma nia Jumaah, na salakaw den intu a Jumaah. Nia ba i na da den i nia kambalingan nin sa taman den sa taman. Kagina ka maitu, balinganan ku i kagilek tanu su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ya buntal a kagilek tanu sa kanu Allahu Ta'ala na abungan su langun a inisapal nin sa tadtaben den i magaga. Ikadua a buntal a kagilek sa Allah na pagapasen i makanggulalan su langun nu kasuguan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa magidsan pan i galini ta enggu di ta galini, nia importante na kasuguan nu Allahu Ta'ala, na pegesen ta i ginawa ta sa manggula ta intu sa pedtadtaben i gagaga. Kena endu bu i magaga. Kapagidped den i gagaga sa gilek sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ya upama na kapangabung sa kagilek sa Allah endu siksa nu Allahu Ta'ala, na mana upama na kapangabung a taw sa kalalakaw nin sia kanu lalan, na ingatan nin a benal i makadampu sekanin sa makagay salkanin. Ingatan nin a benal i masudang sekanin sa apia mana bu upama na manaut a makasudang lun. Na ingatan nin a benal, na maitu ba i upama na kagilek sa Allahu Ta'ala, ingatan a benal sa tadtaben i magaga sa kanu kaabung sa kanu galebekan a di kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa lagid a upama nin na kauma den a nia a binedtuan nilan sa bagong taon. Ha? Amun jadid sia salkita upama. Na ingatan a benal i nia ka maped ta sa kanu manga taw na edsela sa kanu kanilan a adat. Na ngin a hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum," tig u Rasulullah. Ingatan i nia ka ya katigan nu Rasulullah, na entain nganin i magigiamung sa ka-celebrate sa pidtaw nu January 1. Ha? Na ingata nu, tig u Nabi Muhammad sallam, ka maped kanu sa namba, na entain nganin a enggigiamung san ba, tig u Nabi, na kaped den silan lu ba. Ingatan tanu i nia, kalduan nu palitia tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Tembu ba nia, kagina den intu kapembitiala sa agama, kena ta den sa lukes ku antu. Na nia den ba i bitiala nin na kaingat, kaabung, endu kapamikal sa kanu kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Na ya dait, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atawa ka su Allahu Ta'ala mismo i sinumugu sa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ya nu pagapasi, ya nu pakategeli, na kanggigiamung nu sa kanu galebekan a kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kalimu-limu, tig u Allahu Ta'ala, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Da kanu benal enggigiamung, tig u Allahu Ta'ala, sekanin mismo i edtalu. Da kanu benal magigiamung sa galebekan a tu na ya nu makua lun na dusa. Ha? Di nu tibabai i galebekan a dusa i makua lun, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarta na entain salkitanu i aden paidu a paritiaya nin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di nin baluban. Di nin baluban sa magigiamung sekanin Ha? Magigiyamung sekanin sa kadsela-sela. Sa panun i buntal a kapagigiyamung nengka run. Ha? Apia su kandagang nengka bu. Ha? Sa paputuk sa magabi antu na ingatan. Ha? Apia kandagang a tau bu sa paputuk. Na tig nin kena bu man saki, kena importante a kakua ku intu i di ka pedsamantala i galbek antu a di kalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Walladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Fa ulaika humul muhtadun. Tain sa lekitanu i aden a sama paritiaya nin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Na iwasan nin a benal i kasimbulan. Kasimbulan a di kalinian nu agama. I iman tanu antu ka kanugun a kapendulumasayan tanu. Penggedam tanu sa malagan mapita. Pedsambayang tanu sa subu. Na papagkaisanan tanu bu, papagaway basinu sa paidu bu antu a benal a alaga. Na inisapal pan sa lekitanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilay nu si Salman Al-Farisi, isa ini a mama a maungangen sa kanu timpu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aden a nia nasagadan nin a mama, a nia a mama na ra'il ghanam, isa mambu sekanin a patutuganul sa kambing. Isa timpu a pelalakaw si Salman Al-Farisi, nasagadan nin i mama ba nia ra'il ghanam, ha? Inidsa ni Salman. Na si Salman a ya nu tangi kani Salman i kaungangen nin a mama. Na timpu nu kapembunuan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa nalibet silan a kuntela. Guna pedsagi su Rasulullah ngin i mapia ka apia endaw pakasung i kuntela nia. Nalibet tanu tig nin sa maya nia. Na ya sinumagi sa si Salman Al-Farisi kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa ya pidtalu ni Salman Al-Farisi, na tig nin, Rasulullah, kagina tig nin langun a kuntela tanu nia na ya nilan tig nin gamit a kuda. Na ya tanu tig nin nanggulan sa puistu tanu nia, kampu tanu nia, na magisa-isa tanu ka kumalut tanu sa libeten i kampu nia sa madalem a kalut, kagina tig nin nan bu ba i katawan ku a makadepensa luwal kanu Allahu Ta'ala, na kumalut tanu, ka di makalipag i kuda nia na sia bu ba silan mataman, na nia bu ba tig nin i katawan ku a makadepensa ku, luwal sa kanu kapegkagaga nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Katawan nu, na inunur nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kinua nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i tu a pamikiran i Salman Al-Farisi. Entu den ba i in-implement ka pinalitian nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na entu ba i sabap a da kapasangi silan sa kinambunua. Ha? Na sabap sa kanu pamikiran i Salman Al-Farisi. Guna su maitu, nasagadan ni Salman i isa nia a mama a ra'il ghanam, patutuganul sa kambing. Inidsa ni Salman. Tig nin, seka nia a patutuganul sa kambing, na tig nin, "Maza ma'aka minal ulumi ayyuhar ra'i?" Ngin i aden sa leka a mama? Na ngin i ka seka i nabaluy a caretaker atawa ka nasaligan sa kambing a nia na maya den i kadakel nin a gagaga nengka pedtuganul i kambing a nia. Sa apia endaw nengka silan pangain, apia endaw nengka silan papawangen, na paginugutan ka niran, ngin i aden sa leka a mama a palitian a kambing a nia? Kagina ta katawan nu, na langun ayam na nia ba i malegen pedtuganul na kambing. Ha? Karna tu tundanan nengka sumukel. Punan nengka menem a di mataw punan. Ugaid na si Salman Al-Farisi na tu ba i taw na penggulinganan nin i kambing a kaibped silan. Apia endaw nin tutulun a bawang, a lumas sekanin a bawang, na nagaid si Salman Al-Farisi kanu tu a ra'il ghanam. Inidsa ni Salman. Ngin i aden sa leka? Na seka i nabaluy a nasaligan sa kambing a nia maya den i kadakel nin. Katawan nu, ngin i pidtalu ntu a ra'il ghanam, rajulun ra'il ghanam, patutuganul sa kambing, ya nin pidtalu kani Salman na tig nin, "Ma'iya khamsu kalimati." Ya tig nin aden sa laki na lima timan a bitiala. Na apia endaw aku tig nin makapawang, magidsan i mulan sa manenang, na di ku den ba i nia pembitasen, kapasangan aku sa di aku kapasangan, na nia den ba i agimat ku tig nin na lima timan ba nia a bitiala sa di ku den ba bitas. Ha? Na tig u entu a ra'il ghanam kani Salman Al-Farisi. Na tig nin, "Wa zidni minka Akmilu minal ulumi, ngintu tig nin lima timan ba i amal ku, ilmu ku na aden makauma nengka lun san? Asal tig nin na makumplitu den i ilmu ku a di. Tig u entu a ra'il ghanam kani Salman Al-Farisi. Ngin i pidtalu ni Salman? Tig nin, "Madha ma'aka la azidannak?" Ngin besen i lima timan ba na ilmu nengka a nia nengka kiua ka umanan ku pan lun? Ka ya ku, tig i Salman, kalinian na makineg ku muna ka endu ku katawan u ngin a iuman ku lun. Ha? Na tig u entu a mama, "Ya Sayyidi, i sekanin," tig nin, "mapulu ku, tembu pan ka makineg u sa basa Arab. Ya Sayyidi, tawagen ka sa Ya Sayyidi, na tembu pan intu a pegkurmaten ka." Mana upama na sia sa lekita, maya sir, ha? Sheikh, Ustaz, tembu pan ka tawagen ka sa namba, na tembu pan intu na aden lu ilmu nengka a entu ba i itawag sa leka. Ya luwal, na amayka ipendunga-dunga sa ped. Ka apia da kena nin katawan i panawag run. Na kagina ka maitu, na ngin i pidtalu nu entu a ra'il ghanam kani Salman Al-Farisi? Tig nin, ya pagan-pagan a ilmu ku a nia den ba i di ku ipitas. Pangenin tanu sa Allahu Ta'ala mapedtu sia ba. Ya den ba, tig nin, i di ku ipitas sa magidsan i mulan sa manenang, kapasangan aku sa di aku kapasangan. Na nia den ba i ilmu ku a di ku den ipitas. Ya tig nin i ikaisa, na la asta'milul kizba was-sidqu mawjud. Ikaisa, tig nin, na iwasan ku benal i makandalbut aku taman a aden pan pagapasen ku lun. I makambantang aku, na ya ku den bun, tig nin, edsulamigen na makambantang aku. Kagina, tig nin, su kalbut na ya mapia i kambantang. Ino ba? Apia pan, tig nin, u pendalbut aku na as-sidqu mawjud. Namba bun i kapedtidtuan na ya pan kalinian nu Allah. Na saki, tig nin, na iwasan ku a benal intu na makambudtud aku. Na umana bu ka mapagamal tanu i nia ba. Iwasan a taw den i makandalbut, ka was-sidqu mawjud, taman a kapakay pan i kambantang-bantang ka den. Na ya masla i guna makua den. Luwal sa telu timan a dait a ndalbut. Kagina aden menem tinabia sia. Ha? Aden menem tinabia telu timan a kapakay a ndalbut i taw. Intu ba? Ha? Ikaisa, na amayka seka ka spokesman ka. Ha? Spokesman ka na masla a grupu. Ha? Na upama ka aden pinggula tu ba i sendit, ipedsendit sa leka ka idsa sa leka. Maya masu grupu nengka i minggalebek sa di a nia kasasangan. Inunta entu ba i kasasangan nu sa leka. Ha? U di nengka nggulan intu kapasangan ka. Ha? Na kapakay ndalbut ka. Tig nengka dikena nami nan grupu. Dikena nami nan lumpukan. Ka lumpukan nami a nia na da galebek nin a di mapia. Ha? Inunta ka leka bu na lumpukan. Asal bu ka entu bu i makagkapia. Na kapakay intu a kandalbut a taw. Ha? Kagina kandalbut, na ya pagilayn na ngin a unga nin. Ka amayka ya nin unga i kabinasan, na lu den ba pamagunut-unut i siksa nu Allahu Ta'ala. Amay menem ka ya kandalbut i ya nin resulta na makagkapia, na lu den ba pamagunut-unut i panggay nu Allahu Ta'ala sa bakas. Ikadua sinugutan sa ndalbut na kamal a mangisi sa mapia, mangisi sa ukit sa mapia, sa kapagayun a manga taw, kapagayun a dua kataw a di magayun. Sa ya nin upaman na maya u mailay nin su taw a sakataw a di nin kalian i ped nin, uman nin mailay ba intu, na tig nin, pedtalun i kuana antu, na pegkiugan ka nin na benal pedsubung ugaid na di ka nin bu katika. Ha? Inunta sa maitu a da nia benal madtalu. Na u makaluma menem sa walu, na tig nin, lu aku bun ki kuana. Na u kena bu di ka nin katika ka gamama sa leka, na entu den su kapegkiug pembisita ka nia tu di pakatika. Na once a maitu a makapagilay i manga taw ba antu sa da den ped iran, na di den makapamamay ka uman isa na ya katagu sa ginawa nin na tig nin, kalinian aku nin bun pedsubung. Na bali, jama sa maitu a sumpatan a ped nin. Na sabap u maitu, nagayun a manga taw. Na sabap sa kinapagakal nengka antu, kinandalbut nengka antu sa mapia i resulta na kalbutan antu. Ya mawag a kalbut na makaukit sa katipu. Maya si kuana ba antu i. Na inipasad i umayr i kanina na imatayan kanin. Inunta da nin a benal madtalu. Da nin a benal madtalu. Di ka den mambu i taw-taw nakakineg ka tig nin, ika ka unan ku paman. Sabap na kambunua sia na sabap sa kalebut nengka antu, na lu den ba pamagunut-unut i kagulibid. Kagulibid u Allahu Ta'ala sa ulun ka sa gay sa kiamat. Kagina ka maitu, na namba ba i sinugutan. Ha? Namba ba i sinugutan sa kapakay ndalebut na mangilay sa mapia. Ha? Ikatelu a sinugutan, na entain salkanu i aden manga duaya nin. Mapenduaya. Na kapakay intu. Mamagakel kanu sa mapia a kapagakel. Ha? Kagina ya nengka hikmah lun na endu magayun su dua timan a kaluma nengka. Na kagina ka maitu, na namba ba i sinugutan. Asal ka kena nengka ya kahanda sa kapagakel nengka antu, endu mabinasa su dua kataw a kaluma nengka. Na kagina ka maitu, na lu-lu, na inisapal den ka ya katigan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakumul kadhib, fa innal kadhiba yahdi ilal fujur, wa innal fujura yahdi ilan nar." Iwasi nu a benal, tig u Nabi, i makandalebut kanu. Abungi nu. Kagina su kalebut, tig u Rasulullah, na ya nin pakatutu sa kabinasa nengka. Ha? Na endaw i kabinasa nengka, tig nin, sa ya nin sabap a kindalebut nengka, na entu den ba i temundang sa leka sa apuy sa naraka jahannam. Ngin a kasuguan nu Rasulullah? Alaikum bissidq. Alaikum bissidq. Wajib den, tig nin, sa lekanu i kadidtuan den mun. Ya den ustu, tig nin, na dinidtuan kanu den. Ka fa innas sidqa yahdi ilal birri. Sabenal-benal, tig nin, su katidtu nu taw, kadinidtua nu, na namba i sabap a kagkapia nu, na once a migkapia kanu, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa ya nin sabap na katidtu nu ba nan, na yahdi ilal jannah. Tu den ba i sabap a tumutu sa lekanu sa kaludep sa kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba i ikaisa a amal u entu a ra'il ghanam, apia endaw nin pabuangan su kambing na galagan nin, na endu tidtu den na sinaligan sekanin sa kanu entu a inisalig sa lekanin. Ikadua, tig nin, a amal ku na la asta'milul haram wal halalu mawjud. Ha? Iwasan ku benal, tig nin, i makanggalebek aku sa haram, sa taman a magaga ku pan i halal a nia. Nan bun i halal, na da ka den penggalebek sa haram a nan. Upama na seka a mama, sekitanu a mama. Na aden galinian tanu sa ya ta kiyuga magkudit a. Inunta haram sa leka, na iwasi ka den intu, embalingan ka sa halal, amaika aden kaluma nengka sa walay, uli ka, ka lu i halal sa walay. Ha? Iwasan ku benal, tig nin, i makanggalebek aku sa haram, ka nan bun i halal a nan a kapakay a benal sa laki. Nan bun i halal. Magidsan i kapamantiali. Ha? Na miwas a benal sekanin sa ya nin mapantiali na haram, ka kapakay bun, tig nin, na ya ku mabaluy a pantiali na haram. Ay, halal. Iwasan ku i ya ku makua a pantiali na haram, kagina nan bun i halal a nan a kapakay a benal sa laki namba. Tembu si Ali karamallahu wajhah. Ya nin nadtalu na tig nin, al-kasbul qalilu minal haram. Su kapamantiali, su pantialian na paidu a sia bun sa halal, na afdal min kathirin, ha? Min kasbil haram. Na ya labi a tinumu kumin sa madakel a lu bun sa haram. Tembu nia ba i amal a dait den a benal a pagamalan a taw. Dait den a benal a pagamalan a taw. Iwasan den i makanggalebek i taw sa haram. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekanin mismu i midtalu sa man taraka syai'an lillah, awwadahu Allahu minhu khair. Awwadahu Allahu khairan minh. Entain i taw, tig u Rasulullah, na telenan den i haram ba nan a galebek, na inggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin sa halal sa mas mapia pan balu. Mas mapia pan baluy sa galebekan nengka antu a galinian nengka a benal, inunta galebekan nengka na haram sa leka, na once a telenan nengka intu, sa ya nengka katelen lun lillah, inipasad u Rasulullah, awwadahu Allahu khairan minh, inggay nu Kadnan intu sa leka sa ya pan labi a mapia balu. Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya den a nia ikatelu a amal a nia mama a ra'il ghanam, Na ya tig nin i ikatelu a amal ku, na di ku den benal pitas i kisua ku den ba i sa taman sa kapatay, na la adhkura uyubin nas wa uyubi. Di ku den gaid tig nin kalinian edtagidtag. Di ku gaid kalinian lemamalabit i tilanapeg ku a manusia, kagina tig nin saki a den mun tila ku. Na ya ku den mun tig nin edtulan na tila ku a nia. Langun a taw tig nin aden tila nin. Na saki tig nin, na u mailay ku i katilanapeg ku, na ya ku mailay mun, ya ku tig nin makambalingan na su tila na ginawa ku, ka tembu pan antu ka aden tila na tila, aden bun tila ku. Ya ba tig nin i amal ku, di ku gaid kalinian mamalabit i tilanapeg ku sa pagidsan ku a manusia, wa uyubi, kagina tig nin saki, aden mun laki a sarili a tila, na ya den ba tig nin i tulan ku nilay. Na ngin i kaangan tanu u manggalbek tanu i nia ba, na da mabaluy a problema. Ka di bu pila-pila i inipamagayun na manga taw sabap sa kapedtutuli ka. Di bu pila-pila i kapitbahay na inipagayun sabap bu sa ya nin bun pedtulikan na tila na ped nin. Ha? Na umana bu katelenan i nia ba. Ha? Ka ya den lun tulan na umana isa na tila na ginawa nin, na da mabaluy a problema tanu. Ha? Ya tig nin i ikapat a amal ku tig nin tu a ra'il ghanam, na ikapat tig nin, na la a'si Allah Ta'ala wa huwa yarani. Saki tig nin, na inipasad ku sa ginawa ku i di ku den benal supaken su Allahu Ta'ala. Di ku den benal makatika enggalbek sa maksiyat. Kagina tig nin wa huwa yarani. Su Allahu Ta'ala tig nin apia endaw aku magena, apia endaw aku tig nin na gailay aku nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia den ba tig nin i amal ku a nia, la a'si Allah Ta'ala wa huwa yarani. Di ku den benal matika sumupak su Allahu Ta'ala. Kagina tig nin ya ku ka-imagine na su Allahu Ta'ala na pakailay sekanin sa da ampis lekanin a kapegkailay. Ha? Na ya den tig nin last. Ikalima tig nin a amal ku, na di ku den benal tig nin ipipitas ba i nia, na la ajhadu ni'mah wa huwa yakfini. U aden tig nin limu nu Allahu Ta'ala sa laki na di ku den benal imbuku. Langun a limu nu Allahu Ta'ala tig nin sa laki di ku den benal imbuku i nia. Iganat tig nin sia sa lawas ku a nia. Ka u aden ba sia tig nin palinen nu Allahu Ta'ala, na di ku intu imbuku. Upama tig nin ka su kapangingilayan ku ka lumabu den, galbug den, na di ku intu imbuku. Kagina tembu pamaintu tig nin, wa huwa yakfini, na entu den ba i nasasangan sa laki lu kanu kapangingilayan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langun tig nin a limu nu Allah sa laki, na di ku den ba inan imbuku. Iganat sia sa lawas ku a nia, di ku den imbuku. Upama ka paganay ka mapia i kasujud ku, na saguna di den gaid ka masakit i aleb, na di ku den ba inan imbuku, ka tembu pan tig i maya, na nia den ba i nasasangan lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apia pan u imbuku ku i nia tig nin, na da bu man laki a magaga, ka di ku kasambian i aleb ku a nia, ya tabia su Allahu Ta'ala bun i sumambiun, sarta na pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Entain i taw tig u Allah na pagkalendun ku i umul nin, palinen ku i bental nin. Anyway, entain i taw katusan tig u Allah i manga taw a papegkalendun ku i umul nin, ka pedsambian ku i kinapamaluy ku lun, pebpalinen ku i buntal a kinapamaluy ku lun, su betel i kakaun nin tig nin, na uway sa pinegkalendun ku i umul nin, na aden a taw mabegkut sekanin sa kanadalakaw nin. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalq. Entain i taw a pagkalendun nu Kadnan i umul nin, na palinen nu Allahu Ta'ala i buntal nin. Na uway sa di nengka ba intu matalima. Di nengka matalima i mabegkut ka. Di nengka matalima i lemabu i kapangingilayan ka. Di nengka matalima i di ka den gaid makakineg. Na ngin a matalima nengka? Inunta na uman-uman gay na bangeni ka sa Allah, ya Allah, na pagkalendu ka i umul ku a nia. Inunta na inggir sa leka, ka entu ba sa bitiala nu Kadnan. Amayka pagkalendun ku i umul nin, palinen ku i buntal nin, na di nengka menem taliman. Inunta na inenggay den sa leka i dua nengka antu, na egkalendu i umul nengka, ugaid tig u Kadnan. Na endaw den menem ya ku nguinta. Entain a pinagkalendu ku i umul nin na mauget matay, Ka nia nu kuinta, tig nin, once a kinagkel nu na umul badan, na nan ba i kagan nu matay. Ino ba? Aden manga taw na di miug sa tuan a maputi a buk i ul, ka imbuku nin, ka tig nin ka sira i biuk ku a nia. Katawan nu, su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inisapal. Inisapal nu Rasulullah. La tantitus syaibah. Di nu mamatud i maputi na buk, maputi na bungus. Apia endaw sa metu, na di nu mamatud, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka fa innahu, sabenal-benal tig nin, i uman i satiman na maputi na buku samba, na ipedsulat u Allahu Ta'ala, kataballahu lahu hasanah, ipedsulat u Allahu Ta'ala sa mapia uman i satiman na bu kapagetu, na satiman a mapia, ya pan salakaw, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ipepenas intu sa dusa. Na ngin i kangan nu uman antu metu patudan nu man? Ha? Satiman a hadis, fa innahu nuru yaumal qiyamah. Sabenal-benal ba i na tig nin, na pembaluy na sigay lu sa gay na kiamat, na maputi na ulu nu banan, maputi na bungus nu banan, na di nu gay kalinian pamangingilay. Makauma kanu sa gay na kiamat, na namba i kabaluy na sigay nu taw sa gay na kiamat.